Mungmyit Sinli ga Kachin Sub-State Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 6 dap ba, masat 36 dap dung ginra Munggu ginwang, Kawng Sahti mare hte Hpai Kawng mare lapran kaw, August shata 3 ya shana hkying 11 aten daram kaw nna, dai ginra mayan shamu shamawt hkawm ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte Kokang Laknak Lang Rawt Malan Hpyen Hpung MNDAA ni manit 30 daram gasat poi byin ai lam nga ai re. Gasat poi byin ai hta Myen Hpyen Gumshem Dap maga na laknak kaba gap shadam ai majaw, Kawng Sahti mare kata de laknak kaba si wa hkrat kapaw ai lam ni mung nga ai re hpe na chye lu ai. Dai ginra mayan hta Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte MNDAA ni gasat poi matut manoi byin nga ai majaw, hpyen majan hpe hkrisak nna, Manyang mare hte Bangmwi mare na mung shawa marai 200 jan daram kaw, ya aten Miwa mung jarit, Lapdeng de koi yen shanu nga ma ai re lam ginra masha langai tsun ai. Ya na hku nga yaw, laknak kaba jaw, dai mare de gaw ga mi gaw n kap bang le, majan bai byin wa na hpe tsang le, hte dai Bangmwi hte Manyang gaw gade n tsan ai rai nga, yawng dai Manyang gaw ya Myen ni nga le, yawng ya hte hkan kaw na, mare de n jaw wa dai hku byin ai majaw gaw, dai gaw ani sha bai nga taw le, hkrit tsang ai majaw, re ga rai nga ai, ya htu Lapdeng de dai Manyang hku byin ai, nang Bangmwi htu kaga lam hku koi di na she, Lapdeng de bai koi mat wa hku rai nga. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw hpyen shamu shamawt ai lam matut manoi naw galaw nga ai majaw, gasat poi jahkring hkring naw byin nga ai re. Lai wa sai August shata 3 ya shani hta mung, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 9 dap ba, masat 44 dap dung ginra, Hpakan lam mayan, Hkum Sai Zup mare hku nna shamu shamawt hkawm ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni hkap shinla gap gasat ai kawn gasat poi byin ai lam nga ai re hpe chye lu ai.